Huria nania holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saluhutna ruasni huriata naro tu bagas joroon. Suang songoni saluhutna ruasni huriata nama dohoti permingguata di bagas nabe marhite live streaming. Taparadema rohanang pikirata tapuk kama permingguata tapujima tuhata marhite edde sian nomor 10 sada ayat sada dohot 2 rodi ayat 4. Mahende honoku sasapuji oku ale Tuhan mataku sayurupi agogo ainang terpajojora asini rohamiau alaniu pujiha tumarimu halido sai sungguh lima rohaku mangendeon gogomi dotasini rohamu rodi abasaronmi aino di hati dakut todido pamataku alaniu pujiha tumariu alido haholongon habasaron hapangaluani dodak kabor sumon di parhiteani awanamu alaniu pujiwa tumariu halido Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jalang manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha ni habasaon. Jalamar pangalaho hasarepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Salehon matuhami roha na togu. Nabadia pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Salehon dami tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Saya marsikat tung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Saya ramoti jala pergugoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Mari demahita. Olohodowihuton Damen sonang rohaki Sai horas mengamarua Nasana hinokomi Hototongi utonoku Jesus siapalua Hosapi oloaku alami Patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakuk. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiyahon unakko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Mari demahita. Tuhan Yesus si paluatan dini dam ditulak honadamu buat nasa dosami sian Tuhan Yesus Ay permonang do tuhata ikon talusui Huapatu Tuhan Yesus si paluatan ini dan itulah konadangon buana salosami. Ta pauduk bema rohata tuadopan ni debata, ta topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasana adong paruhum natigor, namakuhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami maritesian pangaleson nami di patikmu. Ima marhitesian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakkateon nami naso ture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai
Na tersosol bagi dohami nuaing alanii, asima roham dihami ale debata nami, pardengkan bahasa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodim parbadia, turuhan nami be, asa terbain hami menguloi ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabe saat hami tuhanguluan na sora suda, na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa. Satokit do hutadikon ho, alai pa pumupungok kumaho muse marhite-hite akka asi ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiakku ho, ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demahit. Asimir rohamu puji Allahu manobusa Dipaia sorohaku Gabesonanganua Hingananmu rohanami Todimi manggohi Pakedo malunabi Kami ulangi Hatani debata nagabe trupuk epistel di mingguta saderion di enet sian edde bidu 2 mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 tolu tajahama marsika sore. Idi rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi. Idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajijang di atas ni akka robean. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku, didok ma madok ahu. Hehe maho, ale hasoloan ni rohaku, na mauliutus, luar maho. Nunga pola mulob akka bunga-bunga di ladang, nunga jupak tiki paredeon, nunga pola terbege suara ni aduhur titi di tanottai. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Mari demahita.
Romaho Tuhan mio buka rohanami Toto asa elek nami Taha tidak koma hapor siaw tay, songon nahina tidak kun indongata sa hapor siaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangit dohotano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabagabea siya tod di parbadia adora so habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpazal dohi ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolo diari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na so hatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mula mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dianguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor edde puji-pujian sian kor kantate domina dungian don diudutima tu kor inahan.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Palimahon Dung Trinitatis, tanggal sia Juli 2010 tolu. Topik Minggu, makal mohon patik ni debata. Napar juro, parjamita di minggu di permingguan pukul 7 WIB dohot pukul 10 WIB. Ima napasatum berita nauli dihita di bagasan perminggot di Arianon. Inang Padita Evelyn Buru Siobing, pimpinan Panti Asuhan Elim HKBP Pematang Siantar, sekaligus sosialisasi Panti Asuhan Elim. Selamat datang ma di Inang, jala melihatnya ma di Pakobosion di Inang Padita nami. 02 Panitia Pesta Gotilon. 02 titik sada Hobar tu Pesta Gotilon di hari Minggu tanggal 16 Juli 2020. Permingguan di Patupa kolan sehari masuk pukul 8.30 WIB. Tambahan ruang ibadah di gedung fasilitas lantai sada dohot lantai tolu. 02.2 Patupaon ni panitia do gelari kotor hobar tu persiapan Pesta Gotilon di hari Minggu Saderion tanggal sia Juli 2020 dung sidung permingguan harian pukul 10 WIB. Dipanggil tu sudah panitia laho madohotisa. 02 di tolu Patupaon ni panitia do geladi bersih hobar tu persiapan Pesta Gotilon di hari Jumat tanggal 14 Juli 2020 pukul 10 WIB. Dipanggil tu sudah panitia laho madohoti. 02.4 pinangidu tu sudah pungguan kur dohot sudah ruas laho madohoti lagian kur laho madohoti kur gabungan di Minggu Saderion tanggal sia Juli 2020 dung sidung permingguan pukul 10 WIB. 02.5 Hobar tu Pesta Gotilon di tanggal 16 Juli 2020 dipanggil tu sudah ruas na berdomisili jonok tu gereja asa unang pola membuang kendaraan di parade panitia do inganan parkir asing ni parkir ni gereja ima di sekolah Bunda Kandung, sekolah di Jolo ni Apotek Roksi, do di halaman ni bagas ni keluarga Amang Nainggolan. 07 pertanyaan perhalado dohot keluarga. Pertanyaan perhalado rap dohot keluarga na yang di Patupa sehari sebulan ima di hari Minggu Saderion tanggal sia Juli 2020 pukul 12 WIB. Maringaran di bagas ni uluan jemaat HKBP Pasar Minggu nagabe tuan rumah ima keluarga ni Amang Pendeta Sobuk Simanjuntak Inang Buru Simarangkir. Dohot keluarga ni Amang Pendeta Solomon Silitonga dohot Inang Pendeta Rospita Buru Siobing. Asaret tama Rosudi Perhalado dohot keluarga. Opat pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di bagasan mingguan Naparjolo di wilayah Opat di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 masuk pukul 10 sia 20 WIB. Nama Jabui A keluarga ni Amang El Nawaban Inang Boru Lubis, keluarga ni Amang P Simatupang Inang Boru Marbun. C keluarga ni Inang Nyonya P Siagian Boru Sihotang. Maringaran di Jalan
Rawa Bambu nomor 50 RT 07 RW Pitu Komplek Batan Pasar Minggu. Paduahon wilayah Sia di hari Kamis tanggal 17 Juli 2027 masuk pukul 10 sia 70 di bagas ni keluarga ni Amang B Hutapea Inang N Boru Tapubulun Maringanan di Jalan Kaca Jendela nomor 5 Rawajati RT 008 RW 008. Patuduhon di wilayah Sapulutodu di hari Kamis tanggal 17 Juli 2027 masuk pukul 10.30 di bagas ni keluarga ni Amang Hutagalung Inang Borus Tanggang Maralamat Jalan Anggrek nomor 247 RT 01 RW 2 Jagakarsa. 05 Dewan-Dewan 05 Tikisada Dewan Diakoni. Seksi pendidikan dohot program bantuan sosial pendidikan. Program bantuan sosial pendidikan menyerahkan bantuan sosial pendidikan tu kayanak kota napatut siurupan tu persekolah anak. Naing patupaon ni huriat tama marhite seksi pendidikan di hari Minggu sadarion tanggal sia Juli 2027 dung sidung permingguan pukul 10 WIB di ruang serbaguna ni huriata. Tuakai anak kot ni huriata nanaing majalo bantuan sosiali nanaing majalo bantuan sosial pendidikan ni asara dema ro mardohoti acarai dohot akanatoras manang wali nalaho mendampingi. 06 nomor bagas 06 di sada tik perjulu naing majalo pasu-pasu perbagas semua Clinton Firdaus Silaban sarjana hukum anak niamata situa Anggia Silaban BE nahinan tubuh ni inata Arfah Marta Boru Manulang alamat Jalan Pulau Bangka Sada nomor 774 RT 005 RW 010 Sada Arenjaya Bekasi Timur. Ruas ni HKWP Setia Mekar Resort Setia Mekar Dot Orwana Yolanda Rumenta Jipora Boru Panjaitan sarjana desain. Boru ni amata Bobi Mulatua Parulian Panjaitan sarjana hukum. Tubuh ni inata Asima Romauli Boru Hasibuan. Alamat Kalibata Selatan 2 nomor 47 RT 002 RW 004 Kalibata Pancoran Jakarta Selatan masuk wilayah Sia. Ruas ni HKWP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu pamasuk-masuan patupaon di hari Sabtu tanggal 20 sia Juli 2027 pukul sia WIB di HKWP Setia Mekar Resort Setia Mekar. 06.2 titik perjuru dohot titik paduahon naing majalo pasu-pasu perbagas semua Safaria Nenggolan niamata Pajang Nenggolan nahinan tubuh ni inata Rismauli Boru Tabunan alamat Jalan Tumpu Sidik Kalang ruas ni HKWP Perkembangan Resort Sidik Kalang Distrik Onom Dairi. Dot Orwana Mawar Victoria Boru Sitorus Boru ni amata Abner Sitorus tubuh ni inata Indon Erisana Boru Simajuta nahinan alamat kebagusan RT Tolu RT Pitu RW Onom Jakarta Selatan wilayah Sia. Ruas ni HKWP Pasar Minggu
Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan Patu Paun di hari Senin tanggal 10 Juli 2027 pukul 10 WIB di HKBP Perkembangan Resort Sidik Kalang Tulu Distrik Onom Dairi 07 Ruas Nabaru. Nungari jalo gabe ruas ni huriaon di hari Minggu sadarion tanggal sia Juli 2027 keluarganya Amang Ervan Tesalonika Nenggulan, Inang Lolita Rinelsia Boru Sitio, Nasida Pida Sian HKBP Resort Binjai, Distrik 27 Binjai Langkat, Jalan Muamalah Sada nomor 12 H Pitu, RT 00 Sada, RW 007, Kelurahan Cipedak, Kecamatan Jakarta, Jakarta Selatan. Malang di Muamalah Presiden. Masuk ke wilayah Saputulu, nomor registrasi jemaat Sada Tolu 542. Sikting naso jinahahon dot parhepengon di Huriata, Boy Mata Jaha, ditikting naung di para di Huriata, jangan sonima tikting namasa dihita di bagasan Saminggon. Tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilo. Horas madihita saluhutna Horas dihamua manami nahu parsangapi hami inang padita Evelyn Borusi Obing naro siap panti asuhan Elim. Selamat datang pada inang di sude padita dohot parhalado ama ina ni huriata ruas ama ina naposo bulung nama dohoti parmingguan di bagasan Tikyon manang na madohoti via live streaming. Kami siap panitia Holan nama Nariason nama Muse naung pinaboa di bagasat tikting naung baru tabigi saminggunai nama tiki hari H di tanggal 10 onom naik pamasaot tama pesta gutilon dunga taboto lapatan pesta gutilon dunga tahanguluhoni Olotung P holas saminggunai pitu hali 24 jam di bagasa sajok pe buido pasahatota na perlu tu siulaone. Jadi unang alani ala jepek nama tikidak sangabe atau lema songonima buido radido parhaladutta panitia siat sudia wilayah ngolodong akan na perlu si Pangidota manang bangido asa di parade on naeng baenoku las marohata asa taingot lapatan nama dok songon nari bona pasugit pesta gutilot dang apala tok ke abe hita manggutil malah dangi tadaka sebagai besar be ahado lapatan manggutil mungkin manggutil dia kira mencubit dang apa lagi Manggutil Belgado lapatat ni boido hita nang dison manggutil marhiti-hiti ulau tasigano pare manang na pegawai sipil hita manang na par tiga tongko manggutil guarni majalo aka halalas nyeroha do sinadongan na pinarade ni hatta. Jadi halani sudido hita naeng mamestahon pesta gutilon ciban sian lasni rohatta napi nangido ni hami panitia haradion ni hita rosaluhna baik secara material fisik lumobi harorota di arihat hari minggu naro ala sahali mar minggu do hita pangedoan ni partiktik nakinian moloboi
sedapat mungkin orang membuat kendaraan pribadi alai mulutuk terpaksa di paradido tambahan ekstra nih tempat parkir. Jadi nunga tung dipikir hot sudi panitia ni huriata asabui mardalan siulon ini bagasan las ni roha gabe hasangapun di luar ni hatta tarsongoni ma di rohaku panarangan parpudi siap kami panitia tu ita sudi tu hatta mamadongani hita mau leate. Tabegema ede puji-pujian sian kor marturia dongian non diuduti ma muse tu kor ama.
Marede mahita si buku de 510 itu hu tapasa ma peliat. Opo maka
damen debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhartai. Amin. Hurian itu hata amanami inanami dot sudehi tanapung udison nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang pinatolhas barita nauli tutonga-tongata songona pinasahat marhite barita tikting Yahami Padita Evelyn Borusi Hombing Amata Brandy Sitanggang di pasahat tuhata 2 dakdanak di Hami Sadaburu kelas 2 SMA dohot kelas tulis SMP bawah horas madihita saluhna amang dot inang Hami mangula di Panti Asuhan Elim HKBP sejak tahun 2020 nasalpu jala pinasahat di bagasan Tikion nangpe takasra sudehita ngamaboto taringot panti asuhan satu-satunya nadong di HKBP ima panti asuhan Elim HKBP jongjong mai di tanggal 10 Februari tahun 1955 ima napina jongjong ni Bapak Diakonia HKBP ima amang situa Lusius Yahaan inangi boru pardede. Dipuka amangido ulaun sosial nama cebalga di Huria HKBP siala alani aka parporangan di hati hai kudang aka dakdanak pola topu somarama somarina. Songonido nang marhite amang situa Lusius do makerbang pakobasion ni HKBP di ulaun diakonia ima panti karya hepata. Tuhita amanami inanami nahina holongan sotik pinasa taringot tu panti asuhan Elim HKBP dung jongjong di tahun 1955 nunga lobi 880 aka dakdanak napina borhat na diasuh, na dididik di panti asuhan Elim HKBP. Ra siana sida ngadong nama rapahopu jalanunga piga borhat tusurgui. Alai di tahunon godang ni aka yanakon na adong disi ima berjumlah 47 halak. Nasida sian umur 5 tahun ima nateka sahat tu adong sia halak na sedang pendidikan di perkuliahan. Latar belakang nasida ima yatim piatu alai lobi sian 50% sasitong na nasida ugudang amma sian akana yatim dod akana piatu aka korban kekerasan aka korban pelecehan seksual dohot korban bencana nang broken home. Ima pelayan diakonia di 3 tahun na parpudion dang holan be terbatas tuaka yanakon manang dakdanak na somarama somarina alai lama kerbang pakobasion ni huriata tu aka dakdanak na mangadupi ragam ni bentuk kekerasan di usia-usia nama cedini dope. Nah masuk tu panti asuhan Elim HKBP imasian usia tulu 10 tahun. Di simana sida diasuh, dibimbing, sonari adong 14 halak mahami pengasuh di panti asuhan Elim HKBP, 4 mai padita, tolu diakones, tolu pegawai, dohot akarelawan manang volunteer sian sekolah tinggi Bibil Puro dohot sekolah tinggi diakones. Nasida tidak hanya dalam pendidikan, alai dohot aka keterampilan. Buhama nasida asabui di aka arir na mangihut mandiri. Marhiti aka pakobasion na asing ni marhiti aka akademis nabui sahat di tonga-tongani ngulun nasida. Damang dainang nahina holongan sahat pehami tuluaton ima hinorhon
pasu-pasun itu hatta. Di bagasan tahun 2022 Desember, yana kota sian panti asuhan Elim HKBP lulus jala pendidikan Ima Bintara Polri, ditempatkan di Polda Sumut. Jala di bulanon piga hari nasalpu tepatnya hari Kamis, Boradohami mewakili wali Manang Natoras ala adong buru taburu HKBP buru sian Elim tong menyelesaikan pendidikan Bintara Polwan. Jala sadalas ni rohabulod doon nang disudi saluhutna akka natorasna imahita akka damang do dainang na adong disadok HKBP. Nasida na kuliah sonari adong doi di sekolah tinggi Bibel Pro, di sekolah tinggi Diakones, di sekolah tinggi kesehatan, songoni nang adong do sonari di sekolah tinggi pariwisata Bandung, songoni do nang baru dope semester 2, nasida adong sadaburu, iman nama narosian hepatan natorasna jala diasuh mai boru naon di Elim nunga lobisian 15 tahun nasalpu ibana masuk tu ITDEL. Sada pasu-pasu nama cai luar biasa damang do dainang. Sudinai hinorhoni akka tangiang do dukungani saluhutna ruas ni HKBP na adong disadok Portibion. Songoni donang tuhita sahat barita nauli imana nenet sian rom bidupitu sian ayat 15 satu ayat 25 bui hita mangalapati songodia debata marhiti Tuhata Yesus mangula di bagasan nguluta rapta jahama damang dot dainang tapayutiut di bagasan rohata. Aidang hutolopi nahu baheni ay nahu hagigihon iduh ulah dada nahu halomohoni alai iyahu ula nasohina lomohoni rohaku namanolopi maau di hinadinggani patiki asa dada au namangula hosa tung dosaido namangingani au ay huboto do dang adong nadinggan maringanan di bagasan au madok di bagasan dagiku ia hagioton dapot donian diau aledang dapot anggo nau patupahon nadinggan aida dahu ula nadinggan na pinar hagiot ni rohaku na roai na sohu halomohonido hu ula alai molo hu ula na sohina lomohon ni rohaku dang apala au mangulasa dosaido tahe na maringanan di bagasan au asa jupang au songon aturan naroado dapot diau nangpe dipangido rohaku mangulahon nadinggan ay dihalason jolma perbagasan na diau donian patik di debata alai hui dado patik na asing di bagasan akaruas di dagiku namar musu dopak patik na di bagasan rohaku gabi dipatuduk doau tugonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku we au jol manadangolon isi mapaluon au sian pamatang hamateanon mauliate mahudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai dibaeni au sadiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku alai mangihuton dagingi patik ni dosaido huoloi tuhita nahina holongan di bagasan Kristus Yesus takasdo di parhatutu apostel Paulus maciburatdo makanguluhon hadirion ni sasahalak si ihuton Kristus dang bui holan sebatas porsea dohot makatidakon ikon ihut do tusi nama kanguluhon jala di nama kanguluhon odo godang do aka pergumulan batin na ikon nialaman ni akana porsea jala ido na dipatariason apostel Paulus marhite-hite turpuk jamita di bagasan sadarion
Di minggu na salpu takasdo di patolhas barita nauli taringot debatata ima debata partigor dohot parasi rohabul. Jalata parhatutu doi di bagasan rohatta. Sonari dipangido tuhita asa makaholongi patik ni debata. Diturpok episteli dibuka do pikirata nang rohatta lo mangalapati songo dia do hita makanguluhon patik ni debata dohot makanguluhon makaholongi debatata na partigori dohot na parasirohan boloni di patariasod do disi marolopolop todini mempelai wanita kepada mempelai pria. Digambarkan begitu sangat detail bagaimana perasaan seseorang yang begitu mencintai, yang begitu mengharapkan kehadiran kekasih jiwa yang sudah sangat lama dirindukan. Tentunya rasa cinta itu bukan rasa cinta pandangan pertama. Pastinya rasa cinta itu tumbuh karena ada hubungan batin yang erat, hubungan rasa yang begitu mendalam, yang hidup di dalam dua insan manusia. Jika demikian cintanya mempelai pria kepada mempelai wanita, sehingga mendengar suaranya, hanya mendengar suaranya, hatinya melonjak-lonjak kegirangan. Hatinya bersuka cita. Dan ketika mempelai pria memandang mempelai wanita dari kejauhan, dia merasa bahwa begitu ada kekuatan yang mendalam yang boleh dia rasakan. Tuhita amanami inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo songonido hita mangalapati holong ni rohan debata tuhita ganup takas do taparhatutu. Holan marhiti pengorbana do di patolhas debatata marhiti tuhata Jesusi ibana partigor do parasiroha bolon. Moloholan partigor do debata namang humi doi. Moloholan debata parasiroha bolon do manang songo dia pi say disalpuhon doi aka parang alotai. Manang songo dia boy do tabahin tamekta alatta debata parasiroha alanii. Manang songo dia pi taulau dosa ay totu disalpuhon do dosata. Sesongoni domian di bagasan rohata. Alai daong, debatata partigor, dia adil, dia akan menghukum dosa-dosa orang yang telah melanggar hukum-hukumnya, tapi dia juga punya kasih yang begitu besar untuk dapat merefleksikan itu. Ikon roi badatu portibion, jala ikon mate tarsilang. Pengorbanan, itu kata kuncinya. Sianido, bui hita, mamereng, bui hita makilala, balgani holong ni rohan debata tu hita, lo humokop hita, lo magomol hita, asa bui hita muba, asa bui hita tama, gabe aka anak dohot boruna. Molo songonido tatada debatata totu dang maol hita mangulahon hatana. Dang maol dihita mangulahon patik ni debata. Ay patron doi patiki. Molo nasailaon akana roa dot akana denggan holanido. Alai dipasikop marhite patik ni Tuhani. Dia do naso denggan ni ulahon. Dia do nabui. Dang maol di taulain. Alai buasa maol ninna Apostel Paulus di bagasan turpukon. Buasa maol taulahon ni. Nahurang do holong ni rohatta, nahurang takas do tadai holong ni rohan debata tu hita ganup, sasitong na daong.
ala jolma hita. Hadirio taon gali, daging taon gali. Ido alana damang dainang dot hut sude hita napungu di bagas jor di bata di tikion. Dipangido Apostel Paulus tutuhani. Jala di hasi holi, di hati dakon tutorop akan naporsea di hati hai. Mau lihat gudang matuho ali Tuhan. Siala marhite ho di bagasan Yesus Kristus, bui malua au, ay dagikon galido. Ulau do narwa juddo par daging onodo ugodangan dominan di bagasan aka arir ringoluku nangpe apostelau nangpe barita nauliau sonari saat ma nang tuhita di bagasan tikion tuhita amang do dainang nakin ngahu saksihon di ibadah pagi ditiki sahat SK gabe pimpinan elim adong do sada sukun-sukun nama cai borat hujalo so sian sahalak padita na senior di sukun tuau molo sahat tuho ulaoni sonari husuk kumaho isema di baiko di bagasan roham aka dana di elimi walu sima songon anak kok kuamang mau liate di Tuhani alai ingot hatami muludang di loko pertanggung jawab poni tutuhani ikon dapoton mudui aidang holan tuho dapoton uhumani ai tu pinopar mudo ai tar surat do tu sudut patuluhon pau paton Tuhani do aidang barang terbuang nasida alai anak mata ni Tuhan itu. Nah dipilih debatado nasida asa bui tu si. Asa dinggan, asa songon Tuhan Yesus si mabaik kita jolmai memanusiakan manusia. Dung sahat binereng maamang dot dainang. Banyak sekali luka. Sejut-jut binigi ayo lu duda sidate mangalo-aloy nang esok na maul dua ajaran natinang mereka anak-anak yang terluka dapat ni bawa disi satu sonari tanda tanya besar ibana ai tiki inang nak ala ibu majo nasida ro di bawan dua utuson nina satokin dia rahon dua tu pesta alai ditinggal hon modison tanda tanya besar ibana wah satu sonau na asingi adung do au dang mailau patol hason salah seorang korban pelecehan seksual bapak sendiri nang berat sekali holan mamereng bohina pi bangan yang tangis HP lengkap di sido pergumulani gabe jamita na mangulu nakin damang dot dainang sudi aka ede puji-pujian marhite kori gabe jamita na mangulu jala mangalen gugu tuau pribadi jala pos rohaku nang tu sude hita sian manusia sian hajul maun nang tatada aka anak nisi boy doro aka pikiran na negatif tabunai makan toras nai dibolokon yang nakon nagabi mangurus alai ima hadirion hajol maon dohot parsurong ni Tuhani songon gabe pergumulan nang di Apostel Paulus nang di aka naporsea di hati hai batin itu bertolak belakang dinggan pangalahona prestasinya bagus boleh saya mencoba bintarai nang boleh saya mencoba perguruan tinggi nang mencoba nasida monang sedia dalanna
Dang bui tardudu hita songod dia debata mangula. Disudi akan namasa di tonga-tonga ni Portibion. Tong bui musiro kusukun-sukun. Romo siya kahata. Ay rugi mah KBP pasti kolaw na kasongoni. Anon dung tamat. Tabu-tabu mah keluarga ni. Tong muse. Bui doon merong-rong. Palibahon lau mangulahon ni. Alay Tuhan ni macay holong rohana tua kada kanakon tua kada dana dang nalau untung rugi HP tu Tuhan ni dang persoalan tadi ingot nasida do HKBP diingot nasida do HKBP pasar mingguan nah ya rotu elim alai tugas ni akan naporseya Dina pida sahat tu hata Jesus akaya nakon nagaleon naso marama somarinaon nagodang akaluka di bagasan hadirion naon asaboy gabi manusia naulina denggan adong pengharapan na adong masa depan na ido tugas ta amang dot dainang tatangnya kon nasida imanakin pergumulan batin songonido nang hita ganup hita pasti do adong pergumulan batinta kadang memberontak nakin baru dope makatai hami dibeli parhobasan contoh-contoh yang kecil uli jaladinggan naing pinabangkit gabesin tua misalnya kadang keluarga tidak mendukung bukan tidak mendukung karena negatif daun ala godang dope dihilala na borat na ikon sitiopon ni akan nalau bangkit gabi situa nang pengalaman na asing tiki di sopo suruh ngawamang dot inang hiado calon situa baru dope situa ngalangsung rotu iba inang ampun majolo mula majolo gabi ruas boy do inang ai lem gudang daba tantangan non lam rosahit buana maon ay kenyataan dui alai ido pergolakan batini nang di akapar kada juata kadangkala diperhadapkan buado ikon songonon na pimpinan HP di bagasan rohangannya tusat takas maralo dui Tuhan dan tikoson Tuhan dot akan asing kadang-kadang banyak masih kemarahan ego, rasa kecewa yang akhirnya menimbulkan sakit hati dan mendendam. Ido hadirion hajol maut tahun. Pesta gotilon nama hita tu minggu naro. Nasa umma. Anon hurang dison. HP mungkin nang pepinasahat na hibuli. Marlopit gada jalaot tamu sesian Tuhani dang tamu to. Lampina homol-homol boydo gabidam dang gudang ima pergolakan batin kadangkala taulahon naso hinalomoni ruha nang petak kasta boto akka hukum dot akka hatan debata di bagasan nguluta ganup marsada-sada ima pergumulani ima pardan ngului na gok akalas ni roh hanakin amangkan dod aka napaet di parlani nguluta alai marhiti jamita nasa tu hita di bagasan sadarion ikon lam semangat hita ikon lampos rohata ala aha berlalu tahun demi tahun bahkan berlalu pandemi COVID-19 on bui tamangolu tong duga bisukun-sukunon nau badia aduhita sian akadongata nalawi nau burjuan duhita daung adong do HP pangiduan itu Tuhan dope tu hita pangiduan itu Tuhan itu hita boha hita mangulaon hatana nang piborati di boto Tuhan itu gali hajol mauta alai unang manian gabe hagaleuni gabi i alasata asa unang mangulaw na dinggan taulahon akan na dinggani
taulahon hatan debata nang peotik ta apil hatan debata alay bui taulahon tahanguluhoni nang peholan tajaha barita namasa adong namarsahit tajaha amang Tuhan hutangnya kon ibana holani taulahon ngaparpar buwe hapor syotay nang pe mungkin nasida hea hatana salpu tuhita alibui ta salpuhoni tokin di bagasan rohata nang pe mao dope lokot dope di bagasan rohata ale ditiki Tuhan unang sangaro tu bagasan pikiraku las rohaku mangida ibana marsai Tuhan salpuhoni Tuhan imanakin na ikon torusay marporang di bagasan roha dot hapor syota alani damang dot dainang dot sudi hita napungu dison di bagasan tikion. Hidup ini harus tetap berjalan. Pergumulan ini akan tetap harus ada. Ikontos mahosata baru pe saya sudah persoalan ini. Di hajol maun ale dituhani jang dope alani i ikon borhat hita. Songon si Petrusi berani ibana turun kapal Tuhan Yesus jo malah satu siaun. Baturun mahon na Tuhan Yesus turun do ibana alay ronakin songon edini inang nakin kan mabiar lonong ibana Tuhan bodoh puasa lonong au songon ido hita tikineng lonong hita tajo Tuhani ay hadirin hajol maun galedo alay ikon toktong hita marpos ni roha tu ibana ikon porsea hita ikon dirupi ibana hita unang palawas ibana dausian parida atta toktong ma songon marnida nakin nahina holongan ni rohai marolopolop lopiupul nalak aka hata sonari tutuhani molo songoni hita dang maol dang borat rohata lo manalpuhon aka haurangan dongan lo mangulahon aka nadinggan ay ido nahina longon di bata di bagasan nguluta atong margogo mahita jalaton di batama toktong mian di bagasan nguluta amen martang yang mahita Tuhan debata amanami mauliate Tuhan disudidinggan di basam na toktong sahat di bagasan ngulut ali Tuhan debata takas doli Tuhan huta dahami diri nami jol managali dohami jalago dosa jut ali Tuhan hupar hasyak kami Tuhan habadion nami haburjon nami le Tuhan GBI dalan nami ikon alusamu do denggan sudi akatang yang nami HP mulo masa nasohina lomoni rohanami Tuhami ganup ulo do hami gali ulo do hami madile le Tuhan alai dipatuguho haporsion nami di bagasan tikion dibotoho do HP sudi akan namasa di bagasan ngulu nami alani iya le Tuhan palowas hami toktong maniop gomos tanganmu nasun badiai jika toktong ali Tuhan patugu haporsion nami asa lantang haporsion nami asa toktong marsi hohot hami Tuhan mangiduhun saluhutna akan adong di bagasan rohan nami tuho ali Tuhan di bata sudi akar ruas ni huriam songoni nang parhaladom di HKBP Pasar Mingguon asiroham pasu-pasu disudi aka uloni tangan dan pikiran nasida tiup akan nagali Tuhan jala pamalum akan namar sahid jar toktong patugu rohan nang pikiran nasida dinaro akan namasa dinaro akasi taonon pos rohan nami Tuhan debatana gok holongi rohado jala parasi roha bulun jala partigo doho alani i parbadia iro pikiran nami asa toktong maka holungi patik mian di bagasan ngulu nami nang di ulaon pesta gotilon nanang ro toktong homale Tuhan na manguluhon uloni asa mardalan denggan gok olopolop jala marlati roha jala gok hamuliaon ma di kuarmu marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus cumulo sesa dosa nameda kudangi amin.
tangnya kon ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut silehon leon nadinggan dot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masianan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asau parasea kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tongan ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang nis leon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi kodiru di pamataku. Osado guguki rodi salu artaku. Upasaha piluhon nasu sataku do. Ali amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai saut molomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.